Laengz zingh Tin-Hungh oc. Wuov, ih hnoi yie gorngv taux nyei jauv nor se gorngv taux deix wuov, yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'1 zaang naaiv oc. Ko^lo^si da'1 zaang naaiv se gorngv taux Baulo gorngv taux puix duqv ceng nyei jiu-baang oc. Puix duqv ceng nyei jiu-baang nor se wuov mbuo mangc gaax wuov, Baulo hnangv nor gorngv oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, wuov tov mbuo koi Ging-Sou daaih caux jienv mangc oc. Ko^lo^si nyei jiu-baang yiem naaiv wuov da'1 zaang yie doqc diqv dien liuz nor, mbuo daux gaux deix nor mbuo gorngv mingh oc. Yiem da'3 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Ninh gorngv Baulo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yiem naaiv hoc-dauh ninh gorngv Baulo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo haaix zanc tengx meih mbuo daux gaux, yie mbuo zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh kuv fienx nyei zien leiz, zien doz taux meih mbuo naaic. Wuov zanc meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv, weic meih mbuo siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Naaiv kuv fienx maaih mienh sienx camv, yaac naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev. Hnangv yiem meih mbuo mbu'ndongx meih mbuo haiz liuz kuv fienx wuov hnoi yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv haaix nor. Naaiv mbuo daux gaux Tin-Hungh. O laangh jiex tin-dorngh Diex, Ziouv nyei Ziouv, Hungh nyei Hungh, weic zuqc meih Ziouv zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, bun yie mbuo maaih lamh kauv, maaih lamh hnamv, weic zuqc kuv fienx taux yie mbuo maengc zeiv, yie mbuo ziouc hiuv duqv gorngv meih Ziouv bun yie mbuo maaih lamh kaux, yie mbuo ziouc sienx meih Ziouv. Hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo duqv haiz liuz deix zien leiz, yie mbuo yaac oix sienx. Liuz maaih qangx yie mbuo yaac oix dorh deix zien leiz mingh taan taux bun diqc dauh. Zaangc Diex, yie mbuo ganh se maaih ziangh hoc yie mbuo mv jorm mv namx, Zaangc Diex, tov meih Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Mv baac ih zanc yie mbuo oix zaah taux mv deix Ging-Sou, mangc taux mv deix Ging-Sou. Tov meih Ziouv dorh jauv yie domh zuiz-mienh gorngv nyei waac bun yie gorngv nyei maiv zeiz ei ganh nyei za'eix, mv baac ei zungv ei Zaangc Diex nyei za'eix gorngv nyei. Laengz zingh meih Ziouv zingh en, Zaangc Diex, ih zanc norm ziangh hoc tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh yie, benx jauv yie oc. Zaangc Diex, ih zanc naaiv jomc Ziouv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Duqv maaih mienh lunx mienh mangc janx-nzaangc fai mv maaih? Janx-nzaangc. Zic duqv ceng nyei jiu-baang oc. Naaiv benx zic duqv ceng nyei jiu-baang se mbuo buatc Baulo ceng taux ninh mbuo Ko^lo^si nyei jiu-baang, gorngv taux ninh mbuo sienx duqv longx oc. Ninh mbuo sienx duqv longx, hnamv mienh, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz nyei kuv fienx. Ninh mbuo duqv haiz nyei kuv fienx se hnangv nyungc. Naaiv kuv fienx se bun ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo, hiuv gorngv ninh mbuo zipv duqv kuv fienx daaih, maaih dauh Tin-Hungh laengz ziangx ngaengc waac bun ninh mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv. Hnangv naaic ninh mbuo zoux zien-zien nyei sienx longx, yaac hnamv mienh, yaac wuov, oix ninh mbuo nyei ziepc zuoqv nyei gan jienv ziepc zuoqv nyei zoux oc. Ninh gorngv, da'yietv ninh gorngv sienx longx Yesu Giduc oc, sienx longx Giduc yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Mbuo buatc naaiv Ko^lo^si nyei jiu-baang ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv, ninh mbuo buatc taux naaiv baamh gen nyei jauv maiv maaih nyungc longc jienv, maiv maaih ndongc dongh Tin-Hungh laengz ngaengc waac. Hnangv naaic ninh mbuo duqv zipv liuz Tin-Hungh kuv fienx, ninh mbuo maiv daan ninh mbuo ganh a'hneiv hnangv, mv baac ninh mbuo yaac hnamv taux mienh camv oc, hnamv taux zuangx mienh, oix zuangx mienh caux jienv ninh mbuo hiuv caux jienv ninh mbuo sienx oc. Ninh gorngv, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv weic meih mbuo siou jienv wuov tin-dorngh oc. Mbuo haiz kuv fienx gorngv maaih lamh hnamv weic mbuo duqv siou jienv wuov tin-dorngh nyei jauv. Se gorngv mbuo kungx ih jaax hnoi mbuo gapv zunv naaiv weic benx guanh hnangv, ndau wuov, meih tengx yie tengx meih yiem naaiv beih zaangc haaix nyungc nor nor maaih ziangh hoc mbuo haiz ndau wuov butv qiex nzaeng dorc nzaeng jaax la'haic. Yie mv bangc meih, mv bangc ninh yaac duqv nyei, mv baac mbuo bangc diqc dauh yaac duqv nyei. Mv baac weic Ziouv Yesu kuv fienx bun mbuo, ninh gorngv taux mv joux waac naaiv, ninh gorngv weic mbuo gorngv duqv siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh hnangv naaic, mbuo wuotv mbuo nyei hnyouv daaih ziouc, wuotv mbuo nyei hnyouv daaih ziouc laanh ziouc laanh liuz, wuov zanc hnoi bun mbuo haih nyei, haih hnamv doic gauh camv, dongh mbuo mv oix hnamv nyei mbuo, mv baac dongh mv norm lamh hnamv nyei jauv aapv jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo oix zuqc hnamv oc, bun mbuo zuqc laanh hnamv laanh oc. Ninh gorngv weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv longx nyei jauv naaic, maaih lamh hnamv nyei dorngx naaic, maaih longc jienv nyei dorngx naaic, mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv ninh mv daan mbuo naaiv, mbuo yaac hnamv mienh oc. Ninh gorngv, naaiv kuv fienx yaac maaih mienh camv sienx yaac hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev oc. Naaiv mbuo ganh yiem naaiv hnangv, nduov, mbuo buatc mbuo ganh zueiz jienv naaiv hnangv, mbuo buatc haaix jaax mbuo mv maaih ziex dauh sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo haiz mv lamh hnamv. Mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang doic namx jienv mingh oc, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv yaac mv daaih zoux leiz-baaix, mbuo buatc mbuo mienh lunx mienh yaac leih Tin-Hungh go. Mbuo buatc dongh wuov caux mbuo juangc jiu-baang nyei sienx liuz Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix, namx hnyouv la'haaix ziex nyungc. Dongh ga'hlen ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh deix yaac mv oix daaih nqaang, mv oix daaih lorz Tin-Hungh, mv oix daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo laaic duqv ndau wuov maiv longc jienv nyei dorngx, laaic duqv sienx Yesu mienh daaih mbuoqc naaiv hnangv mbuo zoqc jienv mingh fai? Maiv zeiz oc. Yiem dih norm dorngx mienh sienx jienv sienx jienv hiaangx jienv hiaangx jienv mingh, jangv jienv mingh oc. Mv baac mbuo namx jienv namx jienv mingh, mbuo longx-longx daaih hnamv mangc gaax oc. Yie mingh taux wuov jiex zoih dingc mbuo liuz, hnoi bueix ninh mbuo nuqv haaix norm zorng yaac gorngv Yesu mienh, nuqv haaix norm zorng yaac gorngv Yesu mienh. Njiec taux ndiev yunh hiaang mbuo, wuov qiex maengx maaih norm jiu-baang, ndiev maengx maaih norm jiu-baang, ndiev maaih jiu-baang. Dongh mv deix dorngx yietc zungv luonx zuonx, yietc zungv sienx Yesu mienh. Yie mbuo jiex taux mv ngaanc maengx, wuov deix hnoi mbuo jiex taux mv ngaanc maengx, yie mbuo buangh dauh naaic linh oc, buangh dauh naaic linh caux mbai wuov. Yie naaic jiex taux mv maengx maaih kang laangz nor, kang nor gauh kuh yiem deix. Yuonh nyei maaih yietc diuh horngz nor, norm dorngx maaih diuh domh jauv nor, cou nyei mv baac domh cie mingh duqv nyei. Yie naaic diuh jauv naaic njiec taux mv ndiev zanc hoc mbuo nyei laangz naaic, faam-bung feix louc naaic gorngv Yesu mienh. Ninh mbuo nzaanx nyei mv baac faam-bung feix louc gorngv Yesu mienh. Ninh mbuo maaih ziex norm jiu-baang yie naaic oc. Yie hiuv duqv maaih yietc dauh fin-saeng yie naaic, maaih dauh heuc Zoih Gueix nor, maaih dauh heuc wuov Saeng-Ging nor. Yie mbuo taux wuov ninh mbuo laangz naaic buangh zuqc ninh mbuo liuz, dongh dauh Zoih Gueix aengx heuc jienv wuov dauh Saeng-Ging. Yie mbuo baeng zaqc nyei jiex taux wuov zanc hoc mbuo biauv jiex liuz, dongh deix dauh fin-saeng aengx zunc jienv mingh taux wuov caux yie mbuo yiem wuov nyanc dongh a'hneiv liuz, nziaauc daaih hitv dangh liuz mbuo ceix nzuonx. Mbuo buatc taux ninh mbuo sienx Yesu nyei jauv naaiv hiaangx jienv mingh camv jienv mingh. Dongh mbuo taux luonx zuov naaiv yietc zungv Yesu mienh mv zeiz zoqc oc. Ninh mbuo daauh dangh ninh mbuo nyei benx yietc norm jiu-baang oc, mv baac nqa'haav ih zanc ninh mbuo nqemh jauv go haic nor, ninh mbuo maeqv daaih zoux buo jauv mienh oc. Liuz nor, yie zungv daaih hnamv yie gorngv, uv, mbuo deix dorngx naaiv gengh longx haic. Ei mbuo ih zanc mangc nor buatc ninh mbuo kouv nyei, mv baac weic zuqc ninh mbuo ong gux ziex doic mienh yiem wuov nyei mienh naaic, ninh mbuo duqv longx nyei weic zuqc haaix norm zorng yaac ninh mbuo mienh ong nzengc oc. Haaix ndau maaih diuh ninh mbuo zongh ndiangx, haaix ndau maaih zongh hlauv, mbuo mienh ong nzengc. Haaix ndau maaih diuh ndoqv, maaih norm biauv-njang, ninh mbuo mienh ong nzengc. Longx nyei, buatc mbuo taux buatc ninh mbuo longx, duqv kuh yiem nyei. Nziex ninh mbuo mv zeiz gorngv hnangv nor maaih nyaanh ndorn hnangv mbuo nor nanv jienv saaiv, mv baac ninh mbuo benx maaih wuov gorn-buonv nyei mienh oc. Ninh mbuo yaac zuqc zuov nyei lorz Tin-Hungh, zuqc zuov nyei sienx Tin-Hungh. Liuz hnangv naaic mbuo dorh mv yiemc Ging-Sou daaih mangc taux gorngv, kuv fienx nyei jauv naaic, maiv daan dongh naaiv Ko^lo^si nyei mienh jiu-baang haiz, mv baac zunh buangv nzengc lungh ndiev oc. Liuz mbuo buatc norm-norm dorngx mienh duqv haiz, duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Gengh a'hneiv haic. Mbuo mv duqv buatc, mbuo mv duqv mingh taux nor, mbuo haiz jaax mbuo ganh wuov ndoqv ndoqc mbuo haiz namx nyei oc. Mv baac mbuo mingh liuz buatc liuz, mv gunv caux mbuo maiv zeiz juangc guanh fai caux mbuo juangc jiu-baang, mv baac yietc zungv sienx Yesu. Naaiv gengh longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo buatc wuov Baulo aengx daux gaux weic taux wuov nyei nyungc Fi^lipv^poi nyei jiu-baang. Fi^lipv^poi nyei jiu-baang naaic maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac maiv henv, qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc mienh daux gaux weic ninh mbuo oc. Yiem Fi^lipv^poi nyei jiu-baang mbuo buatc, mbuo doqc deix Ging-Sou mangc gaax oc. Yiem Fi^lipv^poi Sou. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang da'9 yiemc oc, da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc oc. Da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv jienv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh, yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Hnangv naaiv meih mbuo ziouc haih ginv zoux gauh horpc jiex, cingx daaih taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Meih mbuo yiem seix zaangc kaux Giduc, kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Mbuo buatc Baulo gorngv taux deix jauv bun taux Fi^lipv^poi nyei jiu-baang oc. Mbuo mv hiuv duqv hnangv daaih Baulo hiuv duqv deix Fi^lipv^poi nyei jiu-baang ndau wuov hnamv mienh nyei hnyouv mv gaengh nangc ndau wuov hnangv dongh ninh oix bun Fi^lipv^poi jiu-baang hnamv nor. Hnangv naaic ninh cingx daaih daux gaux weic taux Fi^lipv^poi nyei jiu-baang oc, weic taux Fi^lipv^poi nyei jiu-baang. Ninh gorngv ndau wuov, ninh gorngv, Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv faaux. Mbuo jiu-baang faix nyei, mbuo nyei jiu-baang yaac zoqc nyei. Mv baac mbuo heuc haaix dauh tengx mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh bun mbuo nyei hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv faaux oc. Haaix dauh tengx mbuo daux gaux oc? Nduqc nyungc, mbuo tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Ih zanc mbuo mv maaih Baulo, mbuo ganh nyei jiu-baang, mbuo ganh laanh tengx laanh daux gaux bun mbuo haih maaih hnyouv hnamv mienh nyei jauv jaa camv faaux, hnamv mbuo ganh nyei jiu-baang doic. Ih jangx zuqc maaih mbuo ziex dauh wuov mienh muoz-doic dongh mv gaengh sienx nyei deix, ndongc haaix cau ziex nzunc zaux aqv, cau mv yietc zaux gorngv mingh mbuox ninh mbuo gorngv caux jienv mbuo sienx Yesu duqv ziex nzunc cau mv yietc zaux. Tov mbuo mienh muoz-doic yietc zungv maaih taux nyungc hnyouv hnamv taux gorngv ninh mbuo, mbuo nyei cien-ceqv maaih camv nyei, mbuo corc mv gaengh duqv sienx Yesu. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu naaiv longx nyei, bun mbuo maaih lamh hnamv nyei. Liuz hnangv naaic, mbuo qiemx jienv mbuo nyei muoz-doic nyei zaeqv oc. Mbuo nyei muoz-doic naaic maaih deix ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo haiz nyei lorqc, ninh mbuo haiz gorngv Yesu nyei, haiz gorngv Yesu mienh nyei, haiz gorngv nyei muoz-doic benx Yesu mienh nyei. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv naaic ndongc haaix jienv oc. Liuz hnangv naaic mbuo oix zuqc lorz qangx daaih porv mengh bun ninh mbuo gorngv mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv ndongc haaix jienv. Maaih ziangh hoc mbuo ganh liemh mv mengh baeqc gorngv mbuo sienx Yesu nyei jauv ndongc haaix jienv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih mv haih henv oc. Mbuo mv haih henv maaih deix naaic weic zuqc mbuo mv mengh baeqc taux mbuo sienx Yesu nyei jauv. Mbuo mv mengh baeqc gorngv Naaiv gan daaih gan doic fai oc? Daaih weic yunh ciangv, yunh ciangv fai oc? Daaih weic fu mengh fai oc? Se gorngv mbuo zien-zien mbuo haih bieqc hnyouv taux mbuo sienx Yesu nyei jauv, zien-zien mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu laengz nyei waac, mienh muoz-doic, mbuo gengh maaih lamh hnamv nyei. Hnangv naaic wuov, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei cien-ceqv mienh muoz-doic doqc dauh gaengh sienx deix, mbuo qiemx ninh mbuo nyei yietc ndui zaeqv loz haic. Taux norm hnoi Tin-Hungh gorngv naaic gaax, meih nyei mienh muoz nitv meih ndongc naaic fatv naaic, meih nyei cien-ceqv ndongc naaic fatv naaic, meih mv mbuox ninh mbuo gorngv, yie mbuo naaiv maaih, yie naaiv maaih biauv ndongc naaiv hlo, meih mv mbuox ninh mbuo. Mbuo jangx duqv wuov dauh beic waac jaa gorngv mbuox Laa^saa^lo, meih nzuonx mingh mbuox nyei muoz-doic duqv daaih yiem diuh jauv. Liuz nor, naaiv mbuo hnamv taux deix jauv liuz, mbuo se gorngv mbuo mv gaengh bieqc hnyouv taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei jauv ndongc haaix jienv nor, mbuo jiex qaqv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei sienx fim nyei jauv, haih bieqc hnyouv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv ndongc haaix longc jienv oc. Yie hnamv daaih mbuo camv nyei mbuo mv bieqc hnyouv. Liuz jiex daaih yaac ninh gorngv, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh, yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc oc. Baulo gorngv ninh oix tengx Fi^lipv^poi jiu-baang daux gaux, bun deix jiu-baang haih guai daaih maaih cong-mengh, haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc, haaix nyungc horpc nyei, haaix nyungc zuqc nyei, haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc puix duqv ceng nyei oc, haaix nyungc puix duqv taaih nyei, haaix nyungc zic duqv fungx mbuo nyei maengc bun nyei, haaix nyungc zic duqv mbuo fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun nyei, dongh haaix nyungc gauh longc jienv jiex yiem mbuo maengc zeiv oc. Yie jangx zuqc maaih dauh Janx, maaih dauh naaiv kaux naaic gaax ninh, O, meih hnoi 70 aqv oc. 70 naaic meih haiz hnangv nor? Ninh gorngv, Aeqv, 70 naaiv yie daaih haiz gox cuotv wuov 69 yietc hnyangx cuotv mingh oc. Ninh gorngv yie gox daaih nyei ziangh hoc, mienh yangh jauv mienh yaac mv nangc mangc mbuo, mienh yaac mv nangc simv mbuo. Mbuo yie gox daaih mienh yaac mv taaih mbuo. Mbuo yie gox daaih mienh yaac mv nangc cietv mbuo. Mbuo gorngv nyei waac mienh yaac mv longc aqv. Weic haaix nyungc? Mbuo gox daaih nyei ziangh hoc mbuo nyei jauv ganh mingh bung oc, mbuo nyei wuov maengc ganh mingh bung mi'aqv. Dongh lunx wuov deix ninh mbuo hnangv nor, lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo kungx mauv zunc jienv njang hnoi nyei njang-laangc mingh hnangv oc, mauv zunc jienv zinh nyaanh mingh, mauv zunc jienv wuov mengh dauh mingh hnangv. Mv baac taux gox yiem 50, 60 faaux maengx nyei mienh, wuov mbuo maiv dorngx zunc aqv oc. Mbuo mangc gaax mbuo nyei zoux deic nyei haaix, mbuo mangc gaax mbuo nyei benv hnangv nor oc. Gorngv mbuo mv gaengh maaiz ziangx mbuo nyei zoux deic naaiv, hnangv jiex yie maaiz ziangx nyei zoux deic norm dorngx, yie mangc gaax norm dorngx ndaam baac mbuo nyei cong-mengh mbuo zunc mingh bung oc. Mv baac naaic yaac jienv nyei, mv baac gauh jienv jiex dongh mbuo biopv jienv kuotv nyei ziangh hoc mbuo mingh haaix oc. Naaiv gauh jienv jiex, gauh longc jienv jiex mbuo nyei muoz-doic. Hnangv naaic ninh se gorngv bun mbuo oix zuqc maaih cong-mengh samx duqv cuotv dongh mbuo buonv-sin, dongh mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei jauv, dongh longc jienv jiex nyei jauv bun mbuo mouz laanh mienh oc. Ninh gorngv yiem da'ziepc wuov yiemc ninh gorngv, hnangv naaiv meih mbuo ziouc haih ginv duqv, haih ginv zoux gauh horpc jiex nyei cingx daaih, taux Giduc aengx daaih. Taux Giduc aengx daaih wuov hnoi meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Aamen. Se gorngv mbuo ih zanc mbuo maaih cong-mengh lorz duqv buatc dongh Ziouv Yesu laengz deix gaengh waac nyei jauv naaic, mbuo ei jienv dongh Ziouv Yesu mbuox mbuo nyei jauv zoux naaic, taux norm ziangh hoc Giduc daaih nyei ziangh hoc mbuo maiv maaih dorngx nqemh oc. Tin-Hungh oix dorh mbuo mingh yiem ninh nyei njang-laangc buov nyei dorngx. Taux norm hnoi mbuo maiv maaih dorngx nqemh oc. Se gorngv mbuo mv longx zaah, mv longx gan, mv longx hoqc, mv longx gunv taux mbuo hnyouv taux norm hnoi nza'heix mbuo zuqc nqemh cuotv oc. Daaux nzuonx mbuo norm hnoi gorngv mbuo njaaux mienh mv baac taux norm ziangh hoc zeiz mbuo zuqc nqemh oc. Yiem 11 ninh gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Mbuo yiem seix zaangc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc kuv sic, weic bun mienh taaih Tin-Hungh, weic bun mienh ceng Tin-Hungh. Naaiv yietc norm dorngx bun mbuo hnyouv hepc nyei mienh, janx waac gorngv selfish. Selfish nyei mienh, yietv dorh mv joux waac daaih corngh nor, weic haaix diuc mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc weic bun mienh ceng Tin-Hungh oc? Se gorngv mbuo kungx hnamv weic mbuo ganh nyei wuov laanh mienh nor, weic haaix diuc mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc weic bun mienh ceng Tin-Hungh oc? Mbuo zoux nyungc-nyungc weic ceng Tin-Hungh se mbuo ih zanc zoux weic Tin-Hungh, taux norm ziangh hoc Tin-Hungh zipv mbuo oc. Hungh hec bieqc hnyouv oc. Yie hnamv daaih mbuo mouz dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc samx longx taux deix jauv. Se gorngv mbuo corc haiz maaih diuc hnyouv gorngv, aav, yie haiz mv jorm mv namx nyei nor, mv longx daux gaux, longx daux gaux. Mbuo ganh daux gaux liuz, haiz mv gaengh maaih hnyouv ndongc haaix nitv taux mbuo hnamv taux lingh wuonh nyei jauv ndo nor, aengx heuc jiu-baang dorh tengx jienv mbuo daux gaux oc. Liuz mbuo ziouc duqv nyei lorz Tin-Hungh guoqv oc. Se gorngv mv zeiz hnangv nor, mbuo yaac mv haih longc hnyouv, mbuo yaac mv haih ziepc zuoqv, mbuo yaac mv haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei za'eix oc. Liuz, jiex daaih nor, da'nyeic norm wuov nyei houx-dauh, da'nyeic norm houx-dauh se wuov, da'nyeic norm houx-dauh se Ging-Sou gorngv heuc mbuo hiuv leiz mv deix jauv naaic nyei ziangh hoc mbuo heuc mbuo hnangv nor, oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh oc. Mbuo weic nyungc-nyungc, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei mbuo yaac wuov ndorm muonz mbuo maaih gaux longc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc nyungc gauh jienv jiex. Liuz hnangv naaic mbuo zuqc lorz norm jienv nyei jauv, lorz norm jienv nyei dorngx naaic. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv heuc mbuo fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh oc. Fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh se yiem Lomaa Sou oc. Mbuo mangc dien Lomaa Sou, mbuo mienh muoz-doic dauh haiz yaac dauh dauh zuoqc gorngv mv yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv Lomaa Sou wuov 12 zaang da'yietv yiemc hnangv nyei. Ziangh jienv nyei fongc horc nyei ga'naaiv oc. Mv joux waac mbuo mv daaih daaih longx corngh nor, yie hnamv daaih mbuo mouz dauh mienh zungv sienx Yesu mienh mbuo hiuv taux gorngv fongc horc nyei ga'naaiv haaix nyungc oc. Fongc horc nyei ga'naaiv zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo daix jai daix dungz daaih sipv mienv la'haaix. Mv baac yiem ninh mbuo loz Ging-Sou nyei ziangh hoc ninh mbuo buov ziec Tin-Hungh, fongc horc Tin-Hungh ga'naaiv naaic ninh mbuo buov yungh, daix yungh, buov yungh ziangh dauh yungh buov, buov qui nzengc, fongc horc bun Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc Apc^laa^ham zungv kaav dangh daix ninh dorn Isaac mi'aqv, weic fongc horc bun Tin-Hungh, weic Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh mv dorh wuov dauh yungh dorn daaih, Apc^laa^ham gengh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, zorqv ninh nyei dorn daix daaih weic fongc horc bun Tin-Hungh. Fongc horc bun Tin-Hungh nyei jauv, fongc horc nyei jauv se yiem loz Ging-Sou nyei ziangh hoc se ninh mbuo zuqc yietc hnyangx ninh mbuo daix saeng-kuv daaih, zorqv cing-nzengc nyei saeng-kuv daaih fongc horc bun Tin-Hungh, buov ziec bun Tin-Hungh. Naaiv benx fongc horc nyei jauv. Mv baac yiem naaiv siang Ging-Sou, yiem naaiv Lomaa Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc fongc horc mbuo ganh oc. Fongc horc mbuo ganh se hnangv buov ziec nyei ga'naaiv nor. Bun mbuo mouz laanh mienh naaiv mbuo zuqc fungx mbuo nyei maengc zeiv bun Tin-Hungh se hnangv buov ziec nyei ga'naaiv nor, ninh gorngv cing-nzengc nyei oc. Mbuo hnangv nor haih dorh mbuo ganh weic benx fongc horc ga'naaiv buov ziec Tin-Hungh. Naaiv aqc nyei bun taux mbuo mouz laanh mienh oc. Se gorngv dorh mbuo ganh nyei buonv-sin mingh an jienv ndau da'nzauc gu'nguaaic buov ziec Tin-Hungh aqc nyei. Mv baac naaiv beiv taux ndongc naaiv nyei gorngv taux fongc horc jauv oc. Yiem naaiv wuov Lomaa Sou, mbuo mangc dien Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc oc. Ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh fongc horc bun Tin-Hungh. Zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mbuo zuqc zorqv mbuo ganh nyei wuov fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec ga'naaiv nor. Hnangv nor mbuo hnangv nor haih zorqv mbuo ganh benx ziec ga'naaiv oc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic dorh jienv waac longx hnamv mbuo hnangv nor haih zorqv mbuo ganh zoi bieqc domh nzauc gu'nguaaic mingh buov ziec bun Tin-Hungh oc. Mv baac Tin-Hungh maiv qiemx zuqc mbuo, maiv qiemx zuqc mbuo nyei norm buonv-sin, maiv qiemx zuqc mbuo nyei hmei buov daaih fai nziaamv fai buov ndaang bun taux Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh oix longc mbuo nyei hnyouv oc. Tin-Hungh oix longc mbuo nyei hnyouv se oix mbuo ziepc zuoqv hnyouv, oix mbuo ziepc zuoqv hnyouv gan Tin-Hungh, oix mbuo ziepc zuoqv hnyouv lorz zien leiz, oix mbuo ziepc zuoqv hnyouv hnamv mienh zueih yietv zueih nyeic nyei, hnangv Ging-Sou njaaux mbuo nor. Haaix nyungc mv horpc zoux deix mbuo simv nqoi. Haaix nyungc dongh zoux longx haih taaih tengx duqv mienh wuov deix mbuo zoux deix oc. Maaih ziex nyungc oc. Ninh gorngv mv baac maaih maengc nyei oc, Tin-Hungh mv oix longc mbuo daic. Tin-Hungh mv oix longc ga'naaiv daic. Tin-Hungh oix longc mbuo maaih maengc nyei, longc mbuo maaih hnyouv nyei oc. Ninh gorngv cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei oc. Cing-nzengc nyei hnangv nor. Mbuo zoux deix Yesu nyei gong mv baac maaih deix mbuo hnyouv mv cing-nzengc oc. Mbuo zoux deix Tin-Hungh nyei gong mv baac mbuo hnyouv mv cing-nzengc. Hnangv naaic ninh oix mbuo cing-nzengc nyei, mbuo zoux Tin-Hungh gong naaic mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei zoux. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv hnyouv zoux, Tin-Hungh mv a'hneiv zipv. Tin-Hungh mv a'hneiv zipv mbuo zoux nyei gong. Maaih deix mbuo maaih jieqv buoz gorngv mingh maan jienv mienh daux gaux maaih jieqv buoz nor, mbuo jienv la'hlopv nyei jauv, naaiv maiv yaauc oc. Liuz, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei oc. Liuz naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Yesu mienh mangc gaax mbuo hnangv nor haih ndongc wuov goiv mbuo nyei hnyouv daaih zorqv dongh wuov la'hlopv deix yienc guangc mingh oc, gengh cing-nzengc nyei hnangv Ziouv Yesu mbuox mbuo nor, hnangv Ging-Sou mbuox mbuo nor. Liuz hnangv naaic mbuo zoux nyei gong, mv gunv mbuo zoux duqv camv zoqc, Tin-Hungh a'hneiv zipv oc. Se gorngv mbuo zoux nyei jauv mv cing-nzengc, mv gunv mbuo fongv duqv jiez zorng fai goiv duqv wuom, Tin-Hungh yaac mv a'hneiv mbuo. Mbuo zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei oc. Jiex daaih ninh gorngv, hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zuqc zien-zien nyei sienx Tin-Hungh, weic zuqc zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zaangc Tin-Hungh, zorc mbuo ganh cing-nzengc daaih, zorc mbuo ganh yiem horpc daaih, liuz mbuo cingx daaih haih nyei zoux Tin-Hungh gong. Se gorngv mbuo nyei mv cing-nzengc nor, ndongc wuov mbuo zoux nyei gong Tin-Hungh mv a'hneiv. Mbuo mangc gaax ninh njaaux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, ndongc wuov nyei zoux ziec nyei ga'naaiv oc. Mbuo mangc taux yiem da'nyeic Bide Sou wuov, naaiv zueih yietv zueih nyeic ninh oix mbuo hnangv nor zoux, oix mbuo maaih ziex nyungc jauv, mv baac naaiv yietc nyungc nyungc zeiv bun mbuo, oix mbuo hnangv nor zoux. Yiem naaiv da'nyeic Bide Sou oc, mbuo mangc dien da'nyeic Bide Sou oc. Da'nyeic Bide Sou da'1 zaang da'3 yiemc mingh taux da'4 yiemc oc. Yie bungx hingh oc. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang, da'1 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc. Yie longc daaih ziangh hoc ndaauv nyei doqc, tov longc nor diev oc. Yiem da'3 yiemc mingh oc, ninh gorngv, yiem hoc dauh wuov ninh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oix zuqc hnangv naaiv, hnangv haaix nor yiem? Ninh gorngv Tin-Hungh longc, Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv meih mbuo yiem naaiv seix zaangc, weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv Weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei maengc, juangc nyei njang-laangc, caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaiv, ninh laengz hlo haic nyei, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Dongh naaiv baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic oc. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei mienh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic, yaac jaa camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Naaiv benx yietc nyungc manual. A'jang wuov mbuo buatc yiem Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc wuov, ninh gorngv heuc zuqc fungx mbuo ganh benx ziec nyei ga'naaiv, benx Tin-Hungh. Ih zanc naaiv da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang naaiv benx manual heuc mbuo zuqc zueih yietv zueih nyeic nyei wuov gan jienv mingh oc. Liuz hnangv naaic mbuo cingx daaih haih zoux duqv horpc dongh wuov mbuo fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh, fungx mbuo ganh benx ziec nyei ga'naaiv oc. Se gorngv mbuo ei jienv deix zoux, ei jienv deix jauv zoux nor, mbuo haih hlorpv mbuo ganh mingh an jienv wuov da'nzauc maaic oc. Mv gunv mbuo maaih maengc nyei mv baac hnangv jaax mbuo hlorpv mbuo ganh an jienv da'nzauc, zipv buov ziec bun Tin-Hungh. Naaiv benx nyungc jienv nyei bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo mouz dauh mienh haih hnamv taux mv deix jauv, haih jangx taux mv deix jauv, haih jangx taux mbuo, se gorngv mbuo nyei aav dangh plorqv mingh liuz nor mbuo mingh haaix oc. Mbuo zuqc jangx taux gorngv mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx haaix. Se gorngv mbuo hnamv taux deix jauv, mbuo haih hnamv duqv tong deix jauv nyei mienh, ginv dauh oix zuqc goiv mbuo hnyouv daaih weic hnangv ih zanc nor hnamv mienh, gan longx Tin-Hungh, gunv duqv ganh, zoux kuv sic. Naaiv benx sacrificial nyei recipe, zueih yietv zueih nyeic hnangv mbuo zoux lai zoux hnaangx nor, zueih yietv zueih nyeic an lai, an fun-ziu nzauv nor, zoux daaih maaih yietv maaih nyeic nyei liuz duqv nor, mbuo cingx daaih haih benx ziec ga'naaiv. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor zoux, naaiv benx yietc nyungc, maaih ziex nyungc mbuo yaac zuqc zoux nyei, mv baac naaiv yietc nyungc, wuov benx yietc nyungc manual bun mbuo hnangv nor haih bouh mbuo ganh mingh an jienv wuov da'nzauc gu'nguaaic oc. Liuz bun mbuo mienh muoz-doic hnamv taux gorngv taux, se gorngv mbuo jangx taux mv deix jauv liuz nor, mbuo yaac jangx taux gorngv mbuo nyei gong-buonc naaiv, se gorngv cuotv liuz mv zeiz tin-dorngh naaiv, baamh gen mbuo mv lamh hnamv dorngx nor, bun mbuo zuqc jangx taux wuov yiemc Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc zoux wuov hnyouv mv zingx nyei bou oc. Mbuo zuqc zoux hnyouv maiv zingx nyei bou. Hnyouv mv zingx nyei bou, hnyouv mv zingx nyei bou se pienx ninh nyei gong-ziouv oc, pienx ninh nyei gong-ziouv daaih mingh bun diqc dauh oc. Liuz naaiv se gorngv aengx beiv daaih beiv taux mbuo nor, mbuo zuqc pienx mbuo ganh daaih weic mingh tengx taux diqc dauh oc. Pienx mbuo ganh daaih mingh tengx taux diqc dauh liuz, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo mv pienx mbuo ganh mingh bun diqc dauh nor, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Mbuo jangx taux mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux Yaac mbuo zuqc zoux hnyouv mv zingx nyei bou oc. Mv joux waac naaiv aqc duqv corngh nyei, se gorngv mbuo mv longc corngh nor mv mengh baeqc. Laengz zingh Tin-Hungh, wuov, hnangv gorngv camv nyei ziangh hoc jiex deix oc, wuov, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mbuo hnangv nor maaih lamh hnamv oc, hnangv nor haih dorh mbuo ganh mingh an jienv wuov da'nzauc gu'nguaaic benx ziec nyei ga'naaiv oc, hnangv nor haih dorh mbuo ganh mingh fongc horc bun Tin-Hungh, hnangv nor bun zoux cingx daaih bun Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh oc. Liuz cuotv liuz naaic, gorngv taux dongh mbuo zuqc zoux nyei gong yaac maaih camv nyei, wuov nyei, yiem norm-norm dorngx wuov nyei tengx mbaeqc benx official fai mv official nyei jauv yaac maaih camv haic. Wuov mbuo maaih banh zeic nyei mbuo haih zoux duqv nyei oc. Mbuo nyei qaqv mingh mv taux oc, mv baac mbuo nyei zinh nyaanh mbuo haih mingh duqv taux, tengx duqv taux nyei oc. Wuov jiex yie jangx zuqc mingh wuov jiex Janx-Mienh bung maaih ziex norm dorngx jauv kouv nyei, yie hnamv daaih mv zeiz dauh dauh sieqv dorn mingh duqv taux. Mv baac maaih ziex norm laangz naaic maaih domh jauv mingh duqv taux nyei. Camv hnyangx deix nor hnamv daaih domh cie mingh duqv taux nyei. Liuz nor, domh cie nor zuqc gan domh jauv mingh nor, mv norm dorngx haih mingh duqv nzoih oc. Mv baac ih zanc nor daaih gauh tong camv nyei. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv nduov mienh muoz-doic oc.